Pas un bruit dans la coupe immense, sous les taillis pas un murmure, de la tiédeur et du silence, s'écoulant au long des ramures. L'air orageux lourdement plane, où la résine des mélèzes mêle son odeur, où se fane la mousse, où s'étouffe et s'apaise. Le sanglotement des fontaines, dont les méandres bleus se tordent à l'ombre immobile des chênes. La vaste paix monte et déborde, sépand la nuit qui commence, calme ambiance que renforce, exhalant leur sourde fragrance, les troncs dénudés qu'on écorce. Harmonieusement confus, déroulent ces floraisons blanches, l'écho lointain d'un angélus, mélangé au fouillis des branches. Et soudain la forêt s'étire, darde ses frondaisons flexibles. La forêt tendrement soupire, comme un cœur vers l'inaccessible. Midi. Un frelon brusquement passe et bourdonne. La forêt, qui palpite imperceptiblement, s'éteint en la clarté dormeuse de l'automne. Du silence envolé plane à travers le vent. Nous dresserons la table en plein air, sous un chêne, dans l'herbe fine et l'odeur verte des rameaux, et nous nous assiérons à cette ombre qui traîne et froisse autour de nous ces bleuâtres lambeaux. Vois-tu trembler le ciel parmi la nappe rude, où j'ai posé le pain, la soupe et les fruits mûrs, les brimbales qui sentent bon la solitude, voici l'eau fraîche dans la gourde de bois dur. Écoute bien, ta chienne au bout de ses champs d'orge a dû lancer, le lièvre rusé rentre au bois. La chasse approche et l'on entend en pleine gorge, Tambel hurler, garde ton fusil près de toi. Quelle douceur d'allumer un feu de bruyère à la nuitée et d'y accrocher sa marmite, de souper en rêvant au seuil de sa chaumière quand la lune fleurit comme une clématite, et de tendre à une biche familière, se faufilant silencieuse au ras des branches, le reste de son pain et de la voir, légère, danser en s'ébrouant par les clairières blanches. Dans l'odeur des charbonnettes, la forêt s'endort. À peine le vent halète, au front des ondors. À travers les feuilles mortes, d'azur champi, au soleil ouvrant sa porte, le bacul tapis. Dans la coupe solitaire, presque inaperçue, arrondit son toit de terre, comme un dos bossu. Au fond, le lit de fougère, le buffet branlant, le pain près de la soupière, dans un linge blanc. À l'ombre du toit rustique, sous un baliveau, la fontaine aromatique tord son écheveau. Et parfois un rouge-gorge vient en voltigeant du framboisier qui le loge, boire au flot d'argent. Oh, sauvage et sans contrainte, comme un lièvre paix, savourer d'une âme simple cette immense paix.
avoir pour toute richesse et suprême don, sous l'humble toit qui se dresse en cet abandon, et pour qu'au ciel me sourie l'azur infini d'aimer comme un enfant pris, d'aimer mon ami. À l'ombre des sapins exhalant leur arôme, s'ouvre, un peu gluante, des bises. Le vent indolemment fait tomber des alises, et le jour qui s'écoule a la saveur d'un baume. Un torpide sanglot monte des fondrières, languissante prière qui scande, les chuchotis légers qu'ont les blancs de Hollande, et les trembles semant leurs feuilles aux lisières. Souplement écartant les branches enlacées, détaillé d'un bleu d'hortensia, un brocard, suspendant sa marche cadencée, frotte ses cornes au tronc des acacias. Envoyant l'écho les coups brefs qui l'assaignent, un piquant été fouille du bec, l'écorce crevassée rugueuse d'un chêne, tout tombant crépitant l'averse des glands secs. Un mulot dérangé a glissé sous les ronces, et je rêve, aux solitudes douces. Mon cœur pacifié te pénètre et s'enfonce en toi, comme le pied des êtres dans la mousse. Le soir entre, s'assied dans la pénombre rouge, dresse ses ailes d'ombre en la clarté qui bouge, et rêve. Il est notre hôte. Accueillons-le tous deux, et laissons librement l'essor vaporeux qui nous vient visiter, la porte large ouverte. Écoute, la forêt, non plus chantante et verte, mais rauque et ténébreuse autour de nous s'endort, pendant que de la mousse une amertume sort, âpre, qui vient griser d'un pénétrant breuvage nos sens très affinés de faune ou de sauvage. Senteur de sources fraîches et de menthe et de buis, monte comme à la bouche obscure d'un vieux puits. Senteur de l'infini, senteur de la nuit nue, dont la bleuâtre chair frissonne et se dilue, à la vitre où s'épand la vive floraison, des fantasques bouquets éclos par les tisons, calices crépitant aux sanglantes macules, fleurs dont chaque pistil s'étire et gesticule. Jette ses épineux ajoncs sur les landiers, et restons genou à genoux près du foyer. Du reflet emporpré de nos songes s'éclairent, nos cœurs avec les murs du logis solitaire. L'univers trop étroit disparu pour nous. Nous ne sommes qu'un couple uni de ramiers doux, qui vivent inconnus par la forêt profonde, blottis l'un contre l'autre et livrés à l'instinct, libérés de penser comme pense le monde. Rien autour de nous de gênant et d'humain, des bêtes seulement dont nous partageons l'âme, un cerf inamouré sous la lune qui brame, et peut-être, à travers la nuit s'épaississant, muet et promenant des yeux phosphorescents, un loup. Par tout l'espace et la fruste nature, et le bois fraternel ouvrant son arche obscure, et la terre et le ciel et le vaste au-delà, qu'un dogme mensonger trop longtemps nous voilà. Loin des ineptes freins qu'ont accepté les hommes, soyons tout entiers enfin ce que nous sommes. Dans le hutte sauvage avec son toit de jonc, percevons l'infini puisque nous nous aimons. Et laisse entrer le soir, qu'il s'asseye et protège, le seuil clos et le lit près de la cendre tiède, où la flamme indécise en vacillant s'éteint. Serrés l'un contre l'autre et livrés à l'instinct, au farouche désir
tel un fleuve à la rive, nous saurons deviner avec sa profondeur et son déchaînement l'étreinte primitive, et dans son abandon nous aimer comme on meurt. Au ciel hivernal confondu, des chaînes en lugubre frise, et que l'ombre fantomatise, tardent leurs gestes éperdus. Comme un lourd bétail assoupi, chargé de noirâtres crinières, genêts fripés, myrtilles, bruyères, des rochers dorment accroupis. Asile pour les bêtes rousses, les roncis aux vastes enceintes s'étendent, où la vague emprunte des pinces au sol dur s'émoussent. Dans un repli marécageux, du bois, un peu d'eau sombre grogne, et très loin une hache cogne, très loin l'horizon neigeux. Et c'est un le rythme qui frappe, l'écho mort, la paix d'un cercueil, et sous les baliveaux en deuil, s'étale un silence de trappe. Voilant les rameaux corrodés, la neige insensiblement tombe, et seul vivant, parmi la combe, gît un sanglier déhardé.